Sanibonani, molweni, ndinamkela kuchannel yam. Phetheni ke ufikile ke guys kwaKwenzo ke njengomuntu ke awubone kwi-social media uba usisu kuNomalanga asikho, afike sesithi ke uzobona umntana and u-excited ke because unalento uba umzukulwana wakhe ukhona. Afikele ebantwini ngabasike bamkhuphela amehlo athi oh akekho ulele. Aphinde athi kwayena oh hayi usesibhedlela athi yazi besendothukile into yoba njani ube sobe umntana sekhona so soon, so inoba uyi-premature. Athi okay no ayinomsebenzi lona. Hayi nalapho bathule aba bathethi into. Hayi ke uNomalanga bese sithi ke kwenza mna ndizukwazi uyimela le into. Then ukwenza besele engenelela ke jonga unini besebuza uba hayi bo kwenzekani kanti ndine-right yokwazi umzukulwana wam lo. Thethani kwenzekani? Hayi ke ukwenza besele emchazela ke ngoku uba mama umntana akekho. Hayi ke uthuke kuphetheni umntana akekho kwenzekani? Athi uNomalanga waphunyelwa sisisu so umntana wasweleka akekho. Yho adane ke uphetheni ke uNomalanga bese sithi yena uyaxolisa. Nosokhabasi ke uziphe ichance waya naye gijime endlini yabo yokwenzo eyotshekha yonke lento esithi uthuswa nayileni ba uNomalanga umkhulise ngokwakhe njani into bangakwazi ukumxelela into enje azokwazi ukumnikeza isupport. Uzamile ke ukutyhola ukwenza sithi nguwena lo wena wenze into bomntana manganixeleli uba kukhona into enje. Kwenza besethetha inyani ke into yoba no beyi-idea kaNomalanga into yoba masingathethi into singabaxelela abantu ngalento okwangoku. So sokhabase ke wafuna ukwazi igama lesibhedlele kuba sesibeso sibhedlele eso. Kenzo nalapho wagqiphuleka wakhalisa wamxelela into yoba no tata umntana uNomalanga wadecide uba makanikele ngaye amenze i-medical waste. Hayi ke uthuswe yileyo kusokhabase ethi umntana uthathwe wafakwa emgqomeni wangudoti. Njani umntana bengudoti? Khange ibekho ke impendulo kuNomalanga. Uphetheni yena usazintyintya ke bethuna ngotywala, une-stress sendoda ngapha, une-stress somzukulwana wakhe ongekhoyo. Uthi ke njengaye xa efika kuyo uthi ndicela ungandijaji ngoba ndibhizi apha ndizityela utywala bam and wena ingathi uyaunderstand kwa into yoba kutheni le nto ndisela kangaka. Mna bendingakuseli kanje utywala before. Athi njengaye uyayazi kodwa ke ekugqibeleni kufuneka bade badlule kuyo yonke le nto. Ngoba kaloku uyazisola ngesenzo sakhe but uyacela bathi babe bayagqitha kule nto. Wabe sesithi ke omnye ke uyayazi kaloku ekugqibeleni uba sinelifela emnyama kwalapha. So abe sebuza uphetheni uba ude waya kuyobona ukwenzo wena. Athi omnye andikayi uyobona ukwenzo ngoba naye ndoyika uba xa efika ndifika apha uzoske naye asele utywala njengoba nawe usenza. Umcelile kunjengayo uphetheni babambisane yena abe intloko omnye abe intamo mabebambisane kule nto yale family and naye uyamdinga unkosikazi wakhe. Xa esithi uphetheni ukwenza uyakudinga wathi nam ndiyayidinga inkosikazi yam, so nam ndilapha for wena ndizawuya nakukwenzo kodwa ndiyayidinga inkosikazi yam. Bayile ke beyifamily ke beya kwaKwenzo nosokhabase khona phakathi kwabo kuyothethwa ke nokwenzo banikeza ke isupport. Usokhabase ke uthe ulimele yena kakhulu ile nto. Ukwenzo kuye wabulela ke kakhulu ke ngoba befikile bezobanikeza lo support yabo. After that ke uwenzeni uthe uyaxolisa kubantu abadala ngoba engenelele ngumntana ezothetha. Wathi yena akayiqondi yonke le nto and akayiboni inormal yena le nto, akazi noba nguye nalo nengxaki. Uye wangenelela ke ugcina obesoloko ethule ke watsho into yoba no enye into kaloku iyenzeka into yoba umntu aphunyelwe sisu, ziyenzeka ezo zinto ezo. Phetheni ke naye wangqina ke ngelithi ingasiso ke nesiqalekiso okanye kube kanti sithakathiwe ngoba kaloku sineentshaba ezininzi apha ekhaya. Hayi ke waqhala amehlo wonke kunjengayo ngoba lo uyayiqoma zitsho kuye ngoku. Uqhubele kuphetheni esithi ezinye iintshaba zethu zi-close kakhulu kunathi. Sokhabase ke yena ke uyinto nje eligeza uthi uzomangalela naye naba ngubani na lo mntu lo wenze yonke le nto ukwenzela bazokwazi ufumana iclosure kule nto. Ukwenzo ke uthe koqalwa ngaphi kodwa usokhabase ukhalazelele leyo umntana owenziwe udoti into ethi no eyoba umntana wethu bengudoti. Uphetheni ke yena ke uthe uNomalanga makakhumbule ii-movements zakhe ngalamini uba wayaphi wadlulaphi. Nomalanga ke ungilowo ke ulusizana uthe hayi akakhumbuli kakuhle. Ukwenzo ke ikhaleze wangenelela ngelithi uNomalanga udlule ezintweni ezininzi so akaqondi uba umntana bangakwazi ukwazi into yoba walahlwa phi okanye umthuthu wakhe ke njengamntwana owatshiswayo lalahlwa phi.
So bayilonto ke idangeleyo bonke endlini akho umuntu wazi ba makathini ke ngoku. So uNomalanga ke ebenze i-live ke guys apho echo khona uba uyacela abantu bangabajaji and babaphe i-privacy bazilele umntana wabo. uSibongile ke kanti ubukele lento yale live enozama. So uSibongile wakhumbula uba uNomalanga wayekhale ngeentlungu ngelaa xesha wayeyomshawuta phaa emshawutela into kaKwenzo. So ke uSibongile ufuna ukuthatha i-blame ke uthi uyaziblame ngayo yonke le nto uthi ndenzeni. So uzama kuzamile ke ukuthi no makehlise umoya. Asazi ke guys uba izawuphelela phi into kaNomalanga nayo yonke le nto yokumitha kwakhe okungekhoyo noba athi abe uyabhaqwa. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.